Thank you.
Shalom. Huria ni Tuhata, tapauduk jala tapaserep marhata, tapukama parminggota, marhite edes yang nomor 112 ayat sada dohot opat. Hite-hite goarni debata ama, dohot goarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot goarni todi perbadia na tumo palangit dohot tanoon. Amin. Dialo debatado akan najukat roha, alai dilehon doa sini rohana tu akan serep marroha. Haleluya. Martangiang mahita. Ali Tuhan debata parguguna suhatudusan jala parasiroha na sumurung. Dipangi doroham naing mangulu jala martua hami sugut. Nungaragam dalanna dibahen ho manungguli rohanami. Asa hutadahami hatuaun sugut. Dibaheni hu paserep hami manuaing rohanami mangido sian ho. Sailahon matodim na badia itu hami. Asa porsea hami diholong ni roham. Say hutangihon hami maswaram. Na mangapoy hami ditiki para si rohaon nuaing. Asa sapang hami tuhanguluan. Na pinarademi di hami marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Mare dehita sian bukwede nomor 772 ayat 2.
patik di mingguta sadarion, ima sian patik palimahon 110. Patik palimahon. Ikon pasangau pemudona torasmu, asa martua ho jalaliling mangolu di tano nanilehon ni Jahuba di Batam diho. Paunopon unako mamunu. Papituhon unako mangalakup. Pawaluhon unako manako. Pasiahon unako olo maka tidakon hatana sotutu maralohon dongan jolma. Pasapuluhon dang jadi haliangan niroham bagas ni donganmu. Dang jadi haliangan niroham dongan saripe ni donganmu. Manang naposona bawa, manang naposona boru-boru, manang lobuna, manang hodana, manang dia pe ugasan ni donganmu. Atong rap mangidugo mahita, laho mangulahon naho bartu patiknai. Ali Tuhan debata, sai pargogoi mahami, mangulahon naho bartu patikmi. Amin. Mare dehita sian bukwede nomor 417 ayat sada dohot 2. Tato potima dosa tanah godangi tujuluni debata, tapa duk bema rohata martangiang mahita. Ali Tuhan debata nabadia jalana bonar, parasi jala partaluk niroha, jalana basar doho. Sai marpangulahi maroham midahami, dibaheni sai sesama sudi dosa nami. Dangadong nahu pangasahon hami dukon asi ni roham. Hati goran na pinatupan ni anak mudo nahu pangasahon hami tujulum. Dibaheni pasonang jala apuli mahami akan nahinokop ni Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin.
Tabigima baga-baga ni debata taringot tu hasisaan ni dosata. Alani pangalau siot tado ubahen na tartulang Kristus. Jala binahen ni hajatot tado ibana mabugang. Ape tu ibana pisang-pisang parhitian ni hasonang ata. Jala binahen ni bugang na malum hitahilala. Hasangapon ma di debata na digijang. Amin. Hudul mahmud. Mare dehita sian bukwede nomor 430 ayat sada. Tajahama epistel di minggu tasadarion imana tersurat di buku panurirang Jeremia bidu 2 ayat 4-1-10 marsikat soring mahita majaha. Jeremia bidu 2 ayat 4-1-10. Tangihon ma hatani Jahoba hamu ali pinopar ni si Jakob dohot sudi marga ni pinopar ni Israel. Jaladang didok nasida, di dia do Jahoba, nama nogihon hita ruar sian tano Misir, nama nogu-nogu hita di halongonan di tano natungil, jala namar lubang di tano hasang, jala linggoman ni hamatean, di tano nasubinulus ni halak, jala danga dong jolma maringan di si. Dang didok akamalim, di dia do Jahoba, jaladang ditada akan namangarudi patiki ahu, jala marbalik do aka parmahan sianahu, jala aka panurirang manurirangi marhite-hite baal, jala dihutanasida do aka naso margogo mangurupi. Aitung topot hamuma akapulo ni halak kitim, jala tikir hamuma disi, jala suruh hamuma tu kedar pamanaton situtu, jala idahamu manangdung masa si songoni disi. Longang mahamu aka banua gijang alani, jala menodit-nodit tarsonggot situtu tahe, nina Tuhan Jahoba. Aidua dojea binaheni bangsoku, ahu mual ni hanguluan di tadikon nasida, laho makali di nasida sumur-sumur, sumur akan amaruang naso marisi ai. Ido sahatna, martua do akan natemuangihon hatani debata jalan aupiopsa. Amin.
Maredehita sian bukwede nomor 610 ayat sada dohot opat. Taha tidakon ma ha porsiau tai, songon na hina tidakon nidongata sahan porsiaun di sadok portibion, rap mahita madok. Au porsea di debata Jahoba, ido ama pargogo na suatu dosan, na tumopalangi dohotano. Au porsea di Yesus Kristus, anak ni debata Jahoba na sasadai, imana tinubuan ni si Maria, na gabi-gabian seato di porbadia, adorang soabubuhan. Ido tuhata, na tumau na birnit di pangumuman ni silatus, na mate tarpajal do ibana di hau pinersilang, na tua tubana toru dung ditanom, na mulak mangulu di hari petuluhon, na manaik tu surgo, lahudul tu siamun di debata Jahoba, amanai pargogo na suatu dosani. Disima ibana pai mamulak sogo tutanoon, manguhumi halak na mangulu dohot na mate. Au porsea di todi perbadia, jala adong sada huria na badia, huria atau panihalak Kristen akan na badia. Doho dihasani dosa, doho dihatai nama dok, mulak mangulu sogo dang ni halak na mate. Doho dia ngolua na sora sudah. Amin. Kudul mahamu. Tabigima ede puji-pujian sian kur ama pihadi.
Diuduti dengan iman. Padidema
Shalom. Selamat hari Minggu Mas. Kita salutna damang do dainang. Tabege majo tikting ni huriata. Ima di Minggu tanggal 20 Agustus 2022. Sude perhalado HKBP Batam pashaton mauliate tuhamuna akka amanami inanami dota anggi penaribot naromar Minggu di bagasan sedarion lubomi matu hamu dongan sa porsiaon naud dabe parjolo sehali mar Minggu di huriat tahun. Guarni Minggu pasapul sadahon dong Trinitatis, topik Minggu marso dahod diri mamorsa silang jalamangi huton Yesus. Pertanggihan week di Minggu di hari Rabu, di hari Kamis, di hari Jumat, boy mata bereng di layar monitor. Napa toluhon dak danak nasorang. Nah di hari Senin 22 Agustus 2022 di basa-basa tuata dosa dadak danak bawah guarna Ivander Yedija Sinaga di keluarga ni Amang Yoki Sinaga Inata Debi Borosihaan. Alamat Baloi Persero Jalan Anggrek Luar nomor tolu Wik Baloi Center Sehat dot danaki songoninang natorasna. Napapaton ruas nataba. Mulai minggu ta sadarion gabe ruas ni huriat tama keluarga Bapak Bernard Rickson Lubat Tobing Inata Pastiur Borus Sembiring Rabdot Sahala Yanakon Nasida Adelio Alvaro Ojaro Lubat Tobing. Alamat Kembang Sari Blok B nomor 12B Batam Center Wik Batam Center. Pidasian HKBP Hatopan Resort Hatopan Distrik Medan Aceh. Tatangnya Manasida gabe ruas naburju di huriat tahun. Tikting marbagas tikting napaduahon. Nang majalo pasu-pasu parbogason ma Riko Sugiarto Sitorus. Anak Niamata Anton Lei Sitorus Nahinan. Tubuni Inata Te Rosmaida Sirait. Alamat Dapur 12 Huria HKBP Batu Haji Lama Resort Batu Haji Lama Dohot Orwana. Tripita Winda Simajutak Boru Niamata Freshly Simajutak Tubuni Inata Robeli Boru Tapu Bolon. Alamat Muara Takus Huria HKBP Batam Resort Batam. Nasida majalo pasu-pasu perbagason di hari Sabtu tanggal 3 September 2022 di gereja HKBP Batu Haji Lama. Pesta Gotilon Dohot Prajubileum. Pesta Gotilon Dohot Prajubileum 50 tahun HKBP Batam Patu Pautodo di Sada Ari Ima di Minggu tanggal sia Oktober 2022. Patu pautama sehali permingguan masuk pukul 8 sahatu pukul 10 wib. Patu pautado di minggui 2 inganan di gereja dohot di GSG Lantai Sada. Di sima pasahatota celengan sian ganup keluarga. Hasil undi di sermon perhalado namar minggu di gereja ima nasuni sian uik Baloi Center. Baloi kolam Sada do Baloi kolam 2. Muara Takus Nagoya, Wik Bengkong Indah, Tiban, Batam Center, Bengkong sekitar. Namar minggu di GSG Lantai Sada, Wik Batam Kota, Wik Baloi Kolam Tolu, Wik Sepanas, Wik Taman Baloi Punggur, Baloi Ditpam, Blok Onom, Dohot Wik Perserahan Muka Kuning, Nang Soni Wik Kampung Nanas. Namangihut Prajubileum Dung haruar minggu marpungu mahita di GSG Lantai Sada. Di si mahita patupa panortoron dohot marlelang. Hasil natu panitia jubileum ni huriatta. Ganuk ikma mabuan sakti-sakti dohot silua. Jala manortor mahita ganuk wik sesuai urutan hobartu hasil undi. Di patupa do door prize marhite lucky draw. Napapituhon parjamita. Namar jamita di mingguta sedarion di pukul pitu dohok di pukul siawip ima mang pendeta Rocky Agustri Simamora STH mangula di HKBP Sukadono Resort Sukadono Distrik 10 Medan Aceh yanakon ni ruas ni huriata sian wik Batam Center mauliate ma di pakebosian ni nasida di bogasan sedarion. Rapat panitia jubileum.
Ano bodari pukul 10.30 merapok dohita sude panitia jubileum maringanan di parsermonan. Hobartu hasil rapot na di hari Minggu ganup seksi pasahaton program dohot anggaran tu panitia asa tak persiap pema akana duminggan. Napasiahon pertangyangan ama PHD dohot keluarga. Marsugot di hari Senin tanggal 20 Agustus 2022 ima pertangyangan ama PHD dohot keluarga maringanan di bagasni keluarga Situa B Pasaribu Inang Boru Silalahi alamat Baloi Center mulai pukul 10.30 Pinangido asa hadir masude anggota ni punguan songoni nang dohot keluarga. Napa 10 pertandingan bola voli ina. Tim bola voli Ibu Sian Huriatta bertanding di babak semifinal di tanggal 3 September 2022 di HKBP Batam Center. Nomor 10 sada Ibadah Naposo Distrik 20 Kepri. Di Minggu Sudarion tanggal 20 Agustus 2022 ibadah Persekutuan Naposo Distrik maringanan di Huriat Tahun masuk pukul 10 Pak WIB di Pangido tu Saluh Naposo asamat dohoti ulauni. Nomor 12 Ruas Napida. Mulai minggu ta sedarion pida masian Huriat Tahun ima keluarga ni Bapak Limron Taba Inata Ira Marintan Julianti Borusinaga Rabdo 2 halak yanakon nasida ima lamhot onebet tamba dohot Irene Dinar Mesia Boru Tamba alamat Kapung Dalam RT 07 RE 04 nomor 156 Wik Baloi Center pidana sida tu HKBP Tanjung Beringin Resort Serampa Distrik 14 Tebing Tinggi Deli. Napa 2 Ruas Naposo Agnes Petresia Tiffany Manurung anak Niamata Juan Nelson Albert Manurung Nahinan Inata Marose Silitonga alamat Tiban Sada Jalan Asahan Blok D nomor 7 Lalu Wik Tiban Pidahuria tu Gereja GKI Bukit Indah Sukajadi Batam. Nomor 10 Tolu pelatihan pemberdayaan perempuan. Pemerintah Kota Batam akan mengadakan pelatihan tata rias dan kesehatan buat ibu-ibu untuk jemaat HKBP Batam Resort Batam melalui pokok pikiran anggota Dewan DPRD Kota Batam Ibu Insinyur Rubina Situmorang yang akan diadakan pada hari Rabu dan Kamis tanggal 31 dan 1 September 2022. Tempat Ballroom Haris Hotel Batam Center pukul 8 sehatu pukul 10 setiap hari. Jumlah peserta 60 orang jalan nunggal lengkap di ngau peserta ma waktu naun itu Tuhan ni panitia. Nomor 14 para guru malua. Mulai bulan September on mula atama marguru maka tidakon hapursiaon alani di akayana kota nanaeng marguru malua asa mendaftar ma tu kantor gereja persyaratan pendaftaran mabuan naparjolo surat pengantar sian situawik napa 2 fotokopi akte tardidis 1 lembar, fotokopi akte kelahiran 1 lembar, paspoto tolu haliopat 2 lembar, 5 didaftar langsung didaftar langsung na bersangkutan. Nomor 15 parkir sepeda motor. Khusus di ibadah Minggu jam 10 lalu menang jam 6 sore, parkir motor di Joloni SD Valentin berhubung tu keamanan ala sering do hamaguan helm di Jonok ni Serbaguna jaladang hurang do nama jaga di jam 10 lalu alani dipanggil tu salukna dia ka nomor Minggu di jam 10 lalu asa parkir ma di belakang ni gerejaun. Nomor 10 itu, nomor 16 boy mata bereng akan daftar ni mga lehon song sumbangan berhite-hite lelang ulos di layar monitor. Nomor 10 itu, sumbangan napasaton sumbangan bunga altar di Minggu ta sedarion imasen keluarga wi Jesi Galingging Inang Boru Sianipar Sian Uik Batam Center Mauliatema di Nasida. Nomor 10 lalu
Tabuan ma ditang yang ta aka dongata na di bogasan parsahiton boy ma kaguar-guarna tabereng di dikting na adong di layar monitor. Ulang tahun pagula nago tiki do sude parhalado pashaton selama ulang tahun kelahiran dot pernikahan turuas ni huriata mamuka tanggal 20 Agustus 1 September 2022 dilihat tuama gajang numur songoninang ahipason tikting tabahan pakawasion ni amang preses di minggu sadarion amang preses HKBP distrik 20 Kepri menguluhon ibadah minggu di pos kapling Taman Baloi Punggur anggia mamarhite pakebosian ni amang preses lambar taba-taba semangat ni ruasta na adong di kapling Taman Baloi nang songoni duksilung tikting begitu ado kor sian paduan suara gabungan dewasa putusan ni Huriata dalam rangka tahun kesehatan HKBP. Tikting parhepengon saldo akhir nikah seni Huriata godangna 700 juta 732.714 rupiah. Songonima tikting ni Huriata tuhat tama nama masu-masu. Salum. Olehon hami matiki tukur PSDC tahun kesehatan distrik 20 Kepri.
Dameni debata na sumurong siyan sa luhut na roha, ima mangaramu tiati-ati ng pikiran mo nabi di bagasan Kristus Jesus tuhatay. Amen. Hamuna kadamang dahinang doa kadungan na hinahulungan di bagasan tuhatag Yesus Kristus, andorang suhupasahat jamita, di parminggota di bagasan obason, palwasamu majuhami patadahod diri, tu parsorat ta di bagasa partikyanon, ra adong na manadahami, adong na atratar manadahami, adong musena sumanadahami. Memang hatopian salpu partikyanon, ay kinata 10 tahun siya na met-met boy belgesong ano kadang binoto. Jadi atar ya imedyo di palas tamu jo patado diri ya guarnami Rocky Agustri Fernando Simamora padita ni HKBP baru majalo tohonan 2 minggu na salpu 14 Agustus 2022 di HKBP Pera Jeterutung nahwalak boru diori madiori dope mangalului so tong dipikiramu adong boru diori nina adong manangdang na tuai anak ni Huriot dohami anak tuai di san keluarga Mang Simamora inang borusihite sonari hami marhobas padita fungsional di AKBP Sukadono Resort Sukadono distrik 10 Medan Aceh jonok ni penjara lapas jadi akan hurung dot akan dihurung do nahubasi hami cot molo sehingga hamu marmiam hamu tumidan conok ni LPTA marmiam hamu tu Sukadono lasia rohak kwa kadamang dainang nian dan au nian nagebe pamuhay na borhak sian huriaon manjalo tohonan molo sosala au ngatulu hami adong abang Paseribu adong abang Hendra Silitonga nang hami mapatuluhon alani lasma rohani ruas do parhala do kay pelu baja bui borhat pangula siat tonga-tonga ni huriaon jala pinasat mahata mauliate tuang padita resort ang payatuga torop do sude full timer nang amang inang parhalado na palwacok kami marjamita nga termin P2 honon nakin na sugot nga perjulu nga P2 honon termin P2 hon ala ini pinasama tuhamu sa luhut na siyan hami na makobasi huriat ta di minggut ta sederion selama hari Minggu madita sa luhut na horas madihita hatang debata turpuk jamita di parminggot ta sederion di Minggu 10 seda dung Trinitatis di enetsian Evangelium Matius biddu 10 ayat 20 seda sahat tu ayat 20 Matius biddu 10 ayat 20 sada sahat tu 20 songonon madidok disi payut aman nami ma di bagasan rohamunabe olak ni ima di patorang Jesus tu akkasisian na ikon lao do ibana tu Jerusalem manaon na porsuk sian akkasitua ni natorop sia situa ni malim nang sian siboto surat pe pola ikon mate ibadah bunuon jala panguluon diari patoluhon dungi diarawon si Petrus ma ibana disaritai ma minna do asima rohani debata di ho Tuhan unang masonggo pituho alehumu sormanggo ibana mandok tu si Petrus laho maneho bulis gasip doho dieu aidang di parwako akan di debata akan di jolma do dungi di do Jesus matuak kasisian na sana giot mangihutton au di coadahon madirina di porsan masilang na tuibana di hutton maaw ay nanaing peluaon hosana mga gohosa do alay na aguan hosa alaniaw ido na jupangan ay ahama atong gunana di jolma ng liat portibion di omo ang gomago do toddina ahama tarlehon jolma bahen tobus ni toddina ay naro masogot anak ni jolmai di bagasan hasangapon ni amana rap dohot akasurusuruan na dungi baloson na matuganup hobbar tu na ni ulana
situtu donak kudokot Tuhamu, dang namangai hamatean anggode besian akan na jongjong dison. Sojolo di idaro anak ni jolmai di bagasan harajaonda. Ido yang go sahat na hamuna kadamang dainang do kadongan na hinaholongan di bagasan Tuhata Yesus Kristus. Bisa detik ya dong ma dua halaina. Marhob barjabu. Marsai posima dengan non. Pola dirawat di rumah sakit. Dungi marsakap mainat tahun manik emad dulu edanai. Ikok kubereng do edaki ninna. Bohama akan hobar jabuon ninna. Jadi dung neng dibereng imana ma borha ma imana botari pitoroma akat tondong nang ali-ali na tu jabu. Sudah memang raut rumah sakit. Ah toy mak sogo nama raut rumah sakit ninna. Sogo imana neng borha musuh itu rumah sakit. Topu mero udan nama cedoras juar ninna. Ah toy mak sogo metro rumah sakit udan mangetusi do edai ninna. Habe neng borak may mana sogot na so panagaman na modding ma idanay. Dungidung modding sa lao may mana tujabu ni idanaon say tumatangis ba iba na madok tu idana. Ida anggorohaku donian holokiyat tuho. Nekku tikir nekku dulu nama hotur rumah sakit. Ale om madara ondora sakap ni Tuhani. Ikut Jepang nama hita di Parmatemon ninna. Amang inang dilegitimasi inak taido hasalaan na marhite madok sakap ni debatadui. Out adong rohana neng madulo edana tu rumah sakit rope tordong nakaburo dokonon ni mana. Dijabu hamu dah. Dijabu hamu. Rikotin edak konsi duloon. Manang loro udan dipakai payung nak, adong motor nak, adong kereta nak, lain atur rumah sakit. Ale boha dipakai ibana gabe sidelian sakap ni debata menudeti ulaun na pajupang doh edana. Unang-unang amang inang hita pesongonido nemang yutot Tuhanon. Saya tapake masidelian lahu pajupang doh debata. Saya tapake maragam ni sidelian mangyuton ibana. Jangan kita terlalu banyak alasan mengikut Tuhan. Anggohata ni edit tanakin. Hubigi. Hibul rohaku tu Tuhan Yesus. Mengikut Yesus keputusanku nina. Ale disiro da porsugi. Disiro kasih tau noni. Sesa nama hasati otei. Maka Bapak Ibu, belum tentu orang yang berpuluh-puluh tahun jadi Kristen dewasa secara rohani. Mungkin dia dewasa secara umur, benar, tapi belum tentu dia dewasa secara rohani. Ide ubahen marsiajar taringot tu Tuhani, mangihut tu Tuhani, ikut totong do marsiajar, long life education, terus do proses on proses dotong didokon, dan ngadong nasikop marsiajar mangihut tu Tuhani. Asa neng dokrot tamang inang. Iman kita bukan memaksa Tuhan melakukan apa yang kita inginkan. Tapi iman kita memaksa kita melakukan apa yang Tuhan inginkan. Sotung salah manginang dah. Sotung tapaksa Tuhani mengului pangiduatta. Dan gabi hita mengului pangiduanna. Los ido nama asa di bagasan turpukona ka amang inang. Di patorang Yesus do tuak kasih seana di paralala ningoluna ikon mangay na porsut do ibana ikon ditidos sahat tu namate buluon ni halak akasito ni malim sito ni natorop los hehe may mana dia di patuluhon ikon mangay na porsuk ibana alay ro masih siyan na si Petrus dang tarjalo rohani si Petrus ay dirajumi si Petrus do molotajaha turpukon digijang ni turpukon didok do ay hodo Mesias hodo na paluho kami siyan gonggoman ni Bang Soromon ay datong mungkin hodo si Pelua hodo Mesias ale hodo menderita. Tidak mungkin engkau yang menjadi penyelamat kami menderita, gak mungkin Tuhan. Dang mungkin nih ay do maka didok si Petrus
Asima rohani debata di ho Tuhan, unang masonggop itu ho. Ale muruk ma Jesus, didok ma. Laho maneho bulis, gesip doho dieu. Ay di paroho kodo na di colma, dang di debata. Buah sama muruk Tuhani, muruk Jesus itu si Petrus. Ala dia tu si Petrus dona diulani Jesus si hobar tu pikiran na songon colma. Dia memakai logikanya untuk mengerti karya Tuhan, karya Yesus, padahal itu sudah digariskan oleh Allah bahwa anak manusia itu harus tersiksa, harus tertindas, mati terbunuh, bangkit pada hari yang ketiga. Tapi datanglah Petrus, jangan Tuhan, unang masonggop itu ho. Aido makai didok Jesus si laho maneho bolis, gesip doho diau, ai di paroho kodo na di colma, dang di debata. Maka Bapak Ibu, kita diajak untuk memikirkan apa yang menjadi kehendak Tuhan, bukan memikirkan apa yang menjadi kehendak kita. Asing no akamanginang esonari anggona jolo kan luar biasa do si bolison. Anggona jolo si bolis didok do tuak kana porsiai tolak Kristeni dang pola laho marminggu dijabu maho manang mardeleni maho ninna do anggon wang dang be si polisi laho matu gereja ale gaori may sida segay may disida ninna do maka dak kinata manginang godang do gereja nuang berkonflik ala boha si polisi pengamian di si dang debatabe di bagasan pikiran na, dang debatabe di bagasan rohana, ale nung ngahasol maun na dipake, mangatusi na dibata. Ido ubay na manginang, dang tarbahe kita mamake logika marnida pabahenan ni debata. Dang tarbahen. Molo porsuk penadiaem, si taonon na ikon jaloon mo songon halak na porsea. Unang pake logikata marnida pabahenan ni debata. Buku Ede 262 ayat 3. Dinatarso sakau pada mapandelean. Ano yang dok nakit di si? Tuhan, kalau kau izinkan aku menderita, jauhkan dariku sifat mengeluh. Dang didokon endeon, jauhkan penderitaan daun. Kalau kau izinkan aku menderita, mula di palua sodo au manarita. Pada uma padelean, jauhkan mengeluh. Maka Bapak Ibu, jangan-jangan kita pun layaknya si Petrus, seakan-akan berjiwa surga, padahal logika manusia terus kita pakai untuk mengerti Allah. Marpangaci kita. Maradopot Tuhani. Mulu neng flashback kita manginang hira-hira 2 tahun na salpu masuk. Awal pangotak ni COVID. Di ngotamu dope. Tutup gereja dangi. Tutup. Anggo di media sosial luar biasa do. Rindu nih beribadah nina. Masih hol neng marminggu nina. Pola sampai di media sosiali, enak hurang nama haporsiaw ni padita iya teh, Peter ditutup do garejai, nina. Ido awal-awal COVID dangi, ido awal COVID. Dong saya dong agak suruh ma COVIDon, disuruh marminggu, tong do dang ulo marminggu hamuinang, COVID amang, nina. Ale di sia dong pesta margodangi, dang adong kopi di pestai. Lah di situ Rusia na menunggu sahat tu botari. Dang adong kopi, dang songoni. Ido kan. Alu siamu ayo mo do hamu. Alu siamu jo. Ido kan. Anggo dimidan songoni do hami. Sanga hami tutup mar 2 bulan. Dungi buka mahami gereja. Olal ro 20 halak. Dungi minggu depannya dong ma boruni situa martupol, marpesta ma di gedung, na toro panupunge. Lagu dang adong COVID di gedung pesta, di gereja do godang COVID dagi.
ngasih gabihita. Ima. Anggo hatat tay masihol marminggu bolo anggo sa dibayad do. Kani do. Si pala songoni do namang inang. Tapi kiri do nama saon, tapi kiri do pabahean ni debata hobar tu na dipikirat tasabing. Hira namar pangatsi munafik kita maradopot Tuhani. Adong salak na poso. Modom may bana dituruni hau dua hau. Hau jelok, butamu do hau jelok. Labu jelok dohok mangga ido ibana ma di bagasan rohana hu di pahusor-usor ibana pohonon aina oto nama-nama no pawon ninna ai jelokon hauna met geleng ale borasna belga happy manggaon hauna belga borasna met ninna aina salah dong oto nama-nama no pawon Tuhanon ninna tarpudum may bena ala ni tebo niya logon madabu ma tu si majujung na manggaon cuk tersunggul may bena yo ibana ma algi Tuhan moliate ma manggaido na madabu tu si majujukku au sura nakijeloki oro nama mate au ninna ima unang ta dodo ama yang dang tardodo hita ahana di bata sadok songon hatani Yesus siro di Getsemani ikut dohonotta di bagasan rohatta Yesus ipe dipanggil do tong Tuhani Tuhan namun tarbahen si unumonon sianau salpuhon ma ale unang sakap puna saut sakapmu ma ikoni do dohonotta Tuhan masa pesi taononot tuau hapor suhonot tuau dinamangi hutoko pargogo ya Tuhan unang sakapmu mana saut. Jangan karenaku Tuhan, tapi karenamu lah. Maka Yesus Bapak Ibu mau ajak mengubah paradigma para murid-murid dan pengikutnya agar murni mengikut dia. Marsitu itu mengikut ibana. Na parjolo bidokma maco adaho diri. Aha maco adaho diri amang inang menyangkal diri. Orang yang menyangkal diri adalah orang yang mengatakan saya bukan siapa-siapa di dunia ini. Na adong diau arta haboion hapistaran nasihat Tuhani deh. Mula do musyaron tu Tuhani. Atong dang adong nahu golom-golom di portibion. Saya bukan siapa-siapa di dunia ini. Itu semua berasal dari Allah. Eda tung jot kita manginang mandok songonon semua yang ada padaku karena kerja kerasku, tenagaku, usahaku. Jot kita molo rumah tangga adong berselingkuh, tutuhani jot do kita berselingkuh kita dengan dunia ini untuk mengejar jabatan, harta dan lain-lain sebagainya. Maka menyangkal diri adalah mengosongkan diri, bukan merasa lebih hebat dari Tuhan. Aidang jok kita songoni amang inang. Anggo merminggu dakya terida amat tahun merminggu. Holan napas do, Natal Paskah merminggu terida. Napas dakya terida. Ele yang go marsahit. Tidak maali Tuhan pamelu masahit ton bolo marminggu soolo tu Tuhani mangalulu marsahit arong do songoni di son ano mo do museo sok kudang di lusiamu asing arong do iso songoni daw ngamang ninna hamu tong tukpe anak ni huriao nao anakmu na atong selo padita majuaw alusiamu jo Bicar dikit jangan do peaw itu maksud tu. Ano molo nga dito ruhubuk ka jubah kon babaru man non. Sangonom peaw. Adong do jol mamang inang. Kurang do ka tulus-tulus taringot no macodod dirion. Dang boy satia ibana di pajowon na. Marminggu di gereja na asing. Adong do halak songoni. Iman kun gak tumbuh di HKBP ninna. Monoton ibadah HKBP. Enggak semangat ninna bolo pitor boha semangat nak di HKBP enggak ada Roh Kudus alian no mulai yang modding di HKBP mau ninna
Godang dosongon ya manginang. Anak sanga do hami di Berus si Orbo. Godang dosongon ya akar ruas. Merminggu di gaya na asing. Neng modding di Joma paditani HKBP. Arong dosongon di son. Dangkan, do mantap. Holani, alusiamu sekali. Asa ido neng idot tamanginang. Akan nama son. Mamirek kita manatap. Tujolo. Sotung dang taboto panogihonon ni debata di bagasan ngolutta. Maka menyangkal diri adalah mengosongkan diri, berkenosis agar Allah lah yang mengisi diri kita. Allah menjadi nomor satu di diri kita. Iblis bisa menggoda kita Bapak Ibu. Iblis bisa menggoda kita. Seakan-akan kita mau memuji Tuhan, padahal diri kita yang mau dipuji. Seakan-akan kita mau melayani Tuhan, tapi sebenarnya kita yang mau dilayani. Dong do jolma tuga rijon holan formalitas. Adong do. Sian nakin mondo odo iwena kan iseng gijango ketari do sudi. Nama dok-odok. Nah, nama rangan-rangan. Ang marangan-rangan do mondo odo kan marang-maranggi don. Disukun nama dok-odok komat nama rangan-rangan. Anak ki dok nama tepat ditai. Au pedak kubigi ninna. Bu do songoni. Adong dusol masih mendokodok di garijaon, HP non, abis amen-amen marpoto ma di son selfie, dibain mati media sosial na, jauh besi parmahanau, ninna. Dak kurangan manang aha, ninna. Adong dusol ma muse di garija, holan na makatayu laon na. Bereng zoida, edde ni pungwan inapi hede, baju na do serupa rohana maragam sudi, ninna. Buy dusol ni. Bereng jo PSDC merah putih hira merdeka halakon ngasarpu merdeka ninna. Bereng jo koramai olo itu hanin ninna salilingon mar musik do halaki sonali dang mar musik ninna. Buy do songoni. Buy do dia tayo songoni manginang. Buy do dia tayo songoni hola dia tayo songoni. Ape non di pes mar poto manon di joloon. Mau lihat Tuhan Ari nabedia doon, luar biasa do panugum dihami ninda bolo dihatai do to sudi. Kani do. Ay ali dangaw na makkatahi te, dangawat naasing may na makkatai. Asa buku endet 310 ayat tuluy nang dido dang bajum di bereng Jesus dilului rohami. Dang baju mamanginang, bukan baju kita, bukan rupa kita. Tapi hatimu yang mau dilihat Tuhan, kesungguhanmu, menyangkal diri, mempersilahkan Tuhan itu masuk kepada kita. Ayo makana ikon dipasaha do diri tutuhani seluruh. Nah. Di botohamu do tang edde peleata. Di botamu do. Nasana nilehon mi. Ada perjolo. Tondi rodi pamataku. Terus. Dohot gogoki. Malo doa mu apa iki? Itu. Oke, otak nipe anong kesiran yang mulak nok kita. Diri ponon yang mulak kita. Anak kena perjolo. Lupa kan? Aima. Todi pamatang. Hosa dohot gogoki. Rodi saluhut artaku. Dakku dokon dang riko pelian muna manginang. Dakku dokon nih. Ale bohamat todi muna pamatang muna hosa muna gadi pelean na umarga di pasat sudi tutuhani makana ujung niendei naso ucatok kudo ido ina perjolo nepe dua hon mamorsan silang tarbahek kita doa manginang memulus ragam mina masaon di bagasan hasatiaon nat mardebatahon kita totong setia tu ibena manang aha pena porsuk namasa na ikon tatuk ang manginang sigano pari totok kita marsihohot tu ibena ragam do panggul mitotta kesusahan ekonomi persoalan di tengah-tengah rumah tangga ekonomi dang marna jelas do akalan na asing na susah di hidup mengaluri rokap do akalan na asing na godang do panggul mito ningolu ale saluhut na ikon taporsan do ikon tatuhu doi
di bagasan hasatiaon tu di bata. Iko song endi nakido di natar sosak au padau ma padelian unang mengilu godak kido jol ma mengilu nuang Januari do ibena mak ngiri dabah ninna. Februari sahat tu April gawat dabah ninna. Mei sahat tu November borak dabah ninna. Desember parmauk nama bah ninna. Buido songo ni. Apalagi anak-anak muda. Ala na posodo piao jujuk do songo ni. Ala posodo piao jujuk do amar saur do akan na poso. So ni do godang do apalagi media sosial nuang. Adong mak pagi dope, pagi jam 7 pagi dope nga asing status na au gelap ninna. Andilau antara dilema dan galau ninna. Godang do na mengilu jol mat hira dang boy be dituhukon. HP ikot dohodot ta do manginang. Las rohamuna marsak perohamuna ikot totong do tatuhuk silangon di bagasan hasatiaon rap do ibana. Adong do sede pengalaman namang inang di kampus namaon di Siatar. Hami kan molumangan di Siatar di Mensa. Nauzui ngajagohian ni sehali saminggu mangalang jaga lobu. Jaga lobu. Ngajagohian ni. Jalalah sir rohanai molo mangalangi. Jadi mulu adong buah-buah. Sonari jaga lobu di lopa ninna. Wah anggo hamil lah sir rohanami sa kamar. Pitor marika do hami sa kamar lau turang makanon. Tebuhian nama-nama ngalangon. Eddenami pe alanam somal do hami habis mangan martangyang do maredde. Eddenami pe go las miro do au di ngolukon. Itu tong. Happy minggu neng ro. Adong buah-buah. Wih, sederion jaga lobu muse. Anggo hami nga semangat datong sa kamar. Semangat. Happy mungkin alana mau mengeluh jaga lobu dinasa dari. Happy dang jaga lobu ikat teriban do gulamo. Butuh amu do ikat teriban mau hiyang ma diharaton. Nina do gulamo melos mabuhinami. Edena pagi gabigati do tatap hamion nina. Buru sama ni. Nekudok ko namang inang. Molo manang aha penamasa las arsak peroham ikot totong do margo las niro. Ha, amin. Ikonido, there is no crown without cross. Tidak ada kemuliaan tanpa penderitaan. Asa gabis yuton ni Kristus amang inang. Hubegi do nakin titing. Udok ko do nakin nasugotongon. Hubegi nang pesta gotilon do prajubilium do hamu. Desember neng jubilium do. Dangi. Udok ko mak sonari marhite turpuk jami tahun. Jangan habiskan tenagamu, pikiranmu, hatimu, hartamu, bahkan kemampuanmu untuk menyombongkan diri, berantam, mengkritik dan lain-lain sebagainya. Godang do jol mengkritik, asal mengkritik do, dang membangun. Itu hudok kon di Sukadono, las hudok ko matuhamu. Moloboi urupi materi. Molosoboi materi urupi tenaga. Gak bisa tenaga bantu dalam doa. Gak bisa tiga-tiganya jangan banyak cerita. Unang gorak kata. Materi soboi. Tenaga dangolo. Tangi yang pedangolo. HP hata na paling godang di gereja. Bereng John dibingi dang jelasi. Dok kenasing na jangan. Jangan namang inang. Gereja ini sudah semakin dewasa. Neng marjubilium nama. Ikolas dorohan mau marjubilium. Alani jangan habiskan untuk hal-hal yang tidak berguna. Habiskanlah untuk pekerjaan Tuhan. Habiskanlah untuk melakukan yang baik di gereja ini. Habiskanlah itu untuk setia kepada Tuhan. Bapak Ibu, payung tidak bisa menghentikan hujan. Tapi dengan payung kita bisa melewati hujan. Iman tidak pernah bisa menghentikan penderitaan, tidak pernah bisa menghentikan tantangan, tapi dengan iman yang teguh kepada Tuhan, kita bisa
melewati seluruh tantangan dan penderitaan kehidupan itu. Amin. Tuhan tama mengaramoti hamu saluhutna di pasu-pasu makaulon mula saluhutna toktong gabe si ihuton ni Kristus nasatia tu ibana. Amin. Martangyang mahita. Mauliate Tuhan nabasa dia siniroham nung marsaringar hatam di parsauran nami di obason disungguliho dohami asa totong marsikohot tuho laho macwadahot diri nami mamorsan silangmu jalan mangihutok ko sipatan yang dohami Tuhan songo siutok ko godang do marpangat hami hatanami do Kristen namar situ Tuhami, hape pangalahon nami, rohanami nang todinami, daus yakko, alani Tuhan nabasa, parguguy hami, asa totong margugu hami, manadaho, huhut matsuadaho diri nami, asa boy hudokok kami, may solak dohami di Portibion, parsatokinan dohami di Portibion, dangadong nahubuak kami, jala dangadong na hubuak kami musian non, lau pajupang dotto alani na adong dihami nuaing saguro diho pangalehonon mudei jala mula namay sude Tuhan sangaponmu jala pargugoy hami Tuhan mamorsan silang nami di godang niya kapanggulmiton di ngolu naikon siadopan nami sigano pari tangan parasyan mima na manogunogu manggonggom tondi ng pamatang nami asa margogo hay mamulus sa luhut na Tuhan Jehovah di bata ama nami. Hubak kami begasat tangiang saluhut na ruas dohot parhadado ni huriam. HKBP lubuk bajaon di arsak do las ni roha na sida humatotong na mga ramoti mangod dihon mga linggo mi marhiti habong mo Tuhan. Asa margogo marlas ni roha akar ruas bot Tuhan badala ni ngoluna mga sahon guwar mo. Dia kasakap pakirimon sita-sita ng tangiang na pinasaha na sida tuho. Tu bagasan tangan mina gok huasoi mahupasahat asa homa namar huaso jala saut mahobar tulomo ni roham huingotami akar ruas ni huriam natongon di bagasan persahiton di rumah sakit di jebu nang rapdot hami di garejaon na mangalopit tangan nuaing nasida mangido asini roham mangido denggan ni basam asabui but-butonmu parsahiton sian pamatang nasida tungasi maroham Tuhan parhitian mu maaka ubat dohot akka pangubati laho pamalupon nasida jalat lehon gogomi pos ni rohami to karuas ni huriam na dibagasan parsahitoni Tuhan asa manang sedia leling songgok parsahitoni tu pamatang nasida margogo nasida mamolusi los maparbuehon hamelumon di pamatang nang partodion nasida Tuhan Jehovah de bata amanami hubotohami godang niya kapanggulmiton parukilon siadopan niya karuas ni huriam nang parhalon ni huriam totong malihon mo pasu-pasumi nang gogomi asa totong di pangasahon guarmu tarlumobi lehon hasadaon ni roha di nalaho patupa pesta gotilon jubilium nang akasaka parsidohot di ulaw ni distrik tangan parasian mima nama masu-masu ruas dot parhalado ni huriam marseda ni roha laho pahebakon harajaonmu di tonga-tonga ni huriamon marsangak maho Tuhan martua mahami alani asini roham mangasahon Kristus Yesus Tuhan nami amin. Maredde mahita sian buku edde nomor 470 seda ayat seda dohot udutna laus tapasahat ma peleata. Oh
pangyakon ma peleata. Ali di batama namin na di banua gidjang hodo haroroan ni saluhut si lehon-lehon na dinggan doho nasa ulibasa na mauliutus. Hupasat hami masyan na ni lehon mi tu hami pelian nami tuho. Sa ijalo may gabi uap na hutsus di jolom. Pasu-pasu may garamoti asa huparhasyak kami pelianon. Pati bulhon harajaon mo di tonga-tonga ni huriam doho di Portibion. Buhay marohanami marhite-hite toddim. Asalam hutadahami godang nisyan lehon mi tu hami. Asalam girgir hami mandok mauliate tuho. Marhite-hite Jesus Kristus Tuhan nami. Amin. Alia manami na di banua gidjang say pinarbadia magwarmu, say Roma harajaonmu, say saut malomo ni roham di banua tongaon songon na di banua gidjang. Lehon matuhami saderion hangoluan siap hari. Se sama dosa nami songon panesa nami di dosa ni dongan namar dosa tuhami. Unak kami togihon tu pangunjunan, palua mahami sian pangago. Pasu-pasu jala diramoti Tuhan de batamaho. Disodakon Tuhan de batama bohina tuho jala asima rohana midaho. Didopakon Tuhan de batama bohina tuho jala dipasorhon madamena tutodim. Amin. Horas selama hari Minggu ma dita saluhut nak.